Mi pawlkhatte thankik tawh kibang om hi ci hi. Mi pawlkhatte leuleu ciangin ah ongkung tawh kibang om ci hi. Tua le hihte gel tawh mi koi bangin ah kibang thei hiam cih pen en suk ni aw. Khatna, thankik. Thankik pen lususu napi in ah a hun a tun ciang a mel kikhel in ah a khalate kilaih veve hi. Tua mah bang mi pawlkhatte na zong thu khat i gen ciang, thu khat i kuppih ciang, aw, aw, ok, ok, cici napi in ah a ut uh ciangin ah a gelnate uh, a kiciamnate uh, a plante uh pen laih ziau veve hi. Tua bang mite pen thankik tawh kibang mite hi ci hi. Ongkung tawh kibangte. Ongkung pen sang mahmah napi in ah lim nei lo hi. Kuamah i tawlngak theih nading lim, kuamah i belh theih ding lim nei lo hi. Tua mah bang mi pawlkhatte pen pil mahmah, siam mahmah, hau mahmah, tei mahmah napi in mi lak a sangpi ah khangto napi in ah, ahi hangin ah kuamah in a ku thei lo, kuamah in ah bel thei lo hi. Kuamah in ah thamuan in ah, kuamah i thamuan in ah om thei lo hi. Tua bang mite pen ongkung tawh kibang kici hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nang le kei koi zaw tawh kibang na hiam? Khat zawzaw tawh na kibat a leh lungsim kikhel phat ding ahi hi. Ahi zongin ah tua bang mi tawh kibang mite na muh a leh ignore ziau in, mangngilh bawl ziau in. Tua hi leh pen nang a dingin ah na nuntakna sungah mite i pahtak, mite a huh mihing khat hi ding hi teh ci-in ang gen nuam ing. Ongkung le thankik pen a tawntung in ah phawk tawntung ni. Lungdam.